Þessum þú eru komið að næsta Evrópumverkefni og einhver blíkum, hvernig bara leggst þið? Bara tilökkun og hérna, já, hópurinn fókusir þær og já, spenntir bara fyrir morgundeginum. Fyrir bara þessi síðasta verkefni, bara svona hvernig horfum við tilbaka á það, eruð þið ánægð með svona flest í því? Já, ég held við mikilvægast var náttúrulega bara að fara í gegnum þetta einmi og við gerum það og eins og Dóri nefndi eitthvað staðar, ég maður ekki, þú veist, 170 mínútur eða eitthvað í þessu einmi góðar, þannig að held ég við bara flott, vorum kannski full mikið að mörkum á móti okkur en það er enginn að pæli því þegar maður fer áfram. Gaman að gera þetta svona smá dramatista? Ég veit ekki að þú veist, þetta var bara fínt lið sko, þannig að þetta einmi ekstlaðist bara þannig, þú veist, það er sjaldnast sem að maður rúllar eitthvað bara þægilega krúsar í gegnum eitthvað lið á svona stiði, sko. Næst drýta frá Kosovo, eruð búin að skoða þá vel? Já, við hérna tókum það sérstaklega fyrir í dag og þetta er bara hérna lið með góð einstilisgæði og svona kraftmiklir og já, bara lið sem að verður erfitt að eiga við og við þurfum bara að eiga sjá til þess að við um toppleik á morgun. Til ykkur eiga góða mjölga að fara í gegnum þetta innvið með því að já, bara komast áfram næsta stig hérnar. Já, ég held það nálega. Við allavega förum í demi og í leikinn á morgun á Kópavogsvelli bara með fulli sjálfstraust og auðmjúkir á sama tíma. Við vitum að það þarf að hafa fyrir hlutunum, þannig að ég held að við hefum fína líkur. Við erum komin með bara helviti góða reynslu í Evrópukeppnum, bara það síðasta ár frábært og þetta ár búið að vera fínt hingað til að hjálpa ykkur að í keppnum núna. Já, þú veist, ég bara eitt einu í einu og við svo sem svona vitum þannig séð út í hvað erum að fara, það er aðeins öðruvísi andrúmsloft, þetta er svona aðeins meiri skákstundum að ykkur leiti og hérna þannig að við búum að þeirri reynslu að hafa stað okkur vel undanfarin ár og hérna kannski ala bara vitneskin um að við vitum að þetta er alltaf erfitt og þú þarft alltaf að eiga topp leik til þess að fara gegnum hvert þeim og hvernig tíma. Þú er alltaf búin að sankaði mikill Evrópureynslu sjálfur, búin að spila ansi marga Evrópuleiki, orðin hvað næst markaðast eru öllum Íslendingum í Evrópukeppni einu marki frá alla guðuna, hvernig það bara? Bara flott maður, það er hérna bara góð bónus og hérna ætlum að vera ekki sláta með. Heldur hún á því að sláta þetta með þetta? Já, heldur hún á það væri nú, þyrfti nú eitthvað mikið að gerast þegar maður myndi ekki gera það. Nei, en það er, eins og sé, það er svona auka bónus og hérna, það er bara, þú veist, fara gegnum fleiri einmi, það eigur líkurnar fyrir mig. Hvernig er það bara sem þú ert búin að færast aftur á völlin síðustu árin samt fara neina að skora meira? Já, þetta bara, maður hefur náð ágætið stöðleika ég hef náð ágætið stöðleika í mínu leik og sem er bara fylgifiskur þess að vera í frábæri liði með, hérna, í frábæri félagi með glæsilega umgjörð og topp fólk í öllum stöðum og innan sem utan allar og hérna þannig að þú ert aldrei betri en bara það umhverfi svona í raunni sem er skapað fyrir sko, þannig að maður er bara að fá að blómstra í svo frábæri félagi. Lokum fórum alltaf í riðlakeppni fyrir að það er alveg spennandi möguleika núna að komast bara, þú veist, allavega í playoffsið. Já, þú veist, maður er alveg hérna svona orðin þaul reyndur að það fara ekki fram úr sjálfum sér þótt að auðvitað fylgist maður með, þú veist, hvað dráttur býður eða þar að segja hvað andstæðingur býður úr drættinum hérna ef maður fer í gegnum þetta einmi og hérna enn svona heilt yfir þá er fókusin bara á að klára þetta lið fyrst. Takk fyrir þetta, skuldur, gangi vel.